Horas bangso Batak, horas ma di hita saluhutna. Umpasa silup-silupan, songon on ma umpasana. Tangkas pe jabu suhat, tangkasan do jabu bona. Tangkas ma na maduma, tangkasan ma na mamora. Rumainon gopas pe pinagopas ni gulang-gulang. Ise pe boru tinodo ni bere, hot do i boru ni tulang. Bolon tiang ni ruma, bolonan tiang ni sopo. Matangkang majuara ma na tua-tua, tu baligana ma na umposo. Tarup ijuk jabu nami, ring na masak panoloti, pandokkon ni soro ni ari, so maholing marsiap bagi. Di bungkulan ni ruma i parasaran ni borong-borong, bulan na di ginjang i pardomuan ni simalolong. Jongjong ruma ijuk, maradophon ruma gorga, tubu ma anakmuna na bisuk, dohot boru na uli basa. Songgop ma duhur titi, sangkot di parjenggaran, mangasi ma ompunta Mulajadi, unang adong ambor lias parmaraan. Hau sibanebane dongan ni sibalga ulu, begu so ra mangalele, musu pe so ra jadi mamunu. Giring-giring gosta-gosta, sangkot di pardingdingan, sahala ma mangiring-iring, mangompa-ompa, marjampi parsaulian. Emma tutu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Horas, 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 horas.